Molweni, kule video ndiza kwenza i-basic subtraction. Masiqale sibuyele kwi-basic addition sizokwazi uzikhumbula ukuba besiyenze njani yona. Masithi mhlawumbi ndino-4 plus 3. Ingaba besifumene njani impendulo? Masithi mhlawumbi ndineelamuni eziyi-4. Singasebenzisa ifruit anditsho, niyakhumbula? Masithi ndineelamuni eziyi-4. Okanye ama-apile, kodwa masisebenzise wethu ilamuni. Masizobeka iilamuni zethu sathi 1, 2, 3, 4. Wena ke ngoku unike ezinye iilamuni ezintathu. Sithi 1, 2, 3. Zingaphi ngoku iilamuni zam xa ziphelele? Masizibale ke ngoku sizokwazi ukufumana ukubana zingaphi iilamuni eziyi-4 xa usongeze nomnye u-3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yabona ke ngoku ndineelamuni ezi-7. Sibonile ke ngoku ukuba u-4 plus 3 ngu-7. Enye indlela bendinibonise yona yekubana sizobe i-number line. Mandiyizobe ke le number line. Nantsi ke i-number line yam. Masibeke ke ngoku amanani ethu kule number line. Masizobe masiqale ku-0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Singaqhubekeka kwi-number line yethu. I-number line ayonto ephelayo. Wena ungandichazela ngenamba mhlawumbi inamba enkulu kakhulu. Mna ndisendichazele ngenye inamba elandelayo xa sendiyondongeze u-1. Masiqale phaa ku-4. Siyayazi ke ngoku ukuba sitsiba kathathu. Sithi 1, 2, 3 saphela ku-7. Ibonile ke ngoku i-number line isincedile nayo ukuba sibone ukuba u-4 plus 3 usinika ntoni na. Njebe sesibonile ukuba yintoni i-addition, yintoni kanye kanye i-subtraction. Ukuba i-addition ndiyongeza, thetha uba i-subtraction ndiyasusa. Mandikubonise le nto ndithetha ngayo. Masithi 4 minus 3. Ingaba ithini impendulo ka-4 minus 3? Masenze ke ngoku singasebenzisa nezindlela besenze ngayo ukwenza i-addition. Yize ndinibonise kakuhle uba kanye kanye i-subtraction yohluke kanjani kwi-addition. Masithi bendineelamuni eziyi-4. Sithi 1, 2, 3, 4 iilamuni zam. Masithi ke ngoku ndizitye ke ngoku iilamuni ezintathu. Ingaba ndishiyeke neelamuni ezingaphi? Yabona ngoku laa mgca kuthiwa yi-minus sign isichazela ukuba iilamuni ezintathu zizawusuka. Masijonge ke ngoku uba samenza njani u-4 minus 3. Sasusa lena yokuqala ilamuni, nalena yosibini, nalena yosithathu. Uyabona ndisuse iilamuni eziyi-3. Ndishiyeke ke ngoku uyabona nelamuni eyi-1. Thetha ukuba i-answer ka-4 minus 3 ngu-1. Nanzi laa lamuni iyi-1 ishiyekileyo. Niyayibona ke ngoku ukuba i-subtraction yona yohlukile ke ngoku kwi-addition. Yi-reverse ye-addition, i-subtraction. Masenze ke ngoku i-subtraction nakwi-number line ngoba nakwi-number line singayisebenzisa nayona for i-subtraction. Sawubhala ke ngoku amanani ethu. Sawuthi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sizobe ke ngoku. La arrow ndizobayo kwi-number line xa ndigqibile iyachaza nje ukuba i-number line iqhubekeke njalo njalo. Ngoba i-number line ayipheli ngoba amanani ungasoloko usongeza u-1 angade aphele tu. Masibuyele ke ngoku apha kwi-subtraction. Masiqale phaa ku-4 njengoba siqhelile. Njebe besisongeza phaa ekuqaleni kwi-addition andithi besisiya e-right sitsibe kathathu xa satsiba kathathu for la 4 plus 3. Xa sisenza i-subtraction ke ngoku ithetha ukuba njebe sisenza i-reverse addition, ithetha ukuba sizawuya e-left xa sisenza i-subtraction. Mandinibonise ke. Njebe sisusa u-3 funeka sitsibe kathathu siye e-left anditsho?
Sawuqala pha ku-4 ke ngoku sithi 1 2 3. Yabona siphele ku-1. Yabona inyaniso ukuthi beninibonisile ngoba endizobe ezalamun zi-4 ndasusa ezintathu ndashiyekela yeyi-1. Yabona nakwinumber line xa sitsibe kathathu sasusa u-3 ndifumane u-1. U-addition ke ngoku masiphinde sijonge. I-addition yokuba siyongeza. I-subtraction ithetha ukubana siyasusa okanye siyaremova njalo njalo. I-subtraction ke yona into esichazelayo ukubana amanani ethu aya abe mancinci njalo njalo. Njengoba i-addition besisongeza kula manani. Masiphinde ke ngoku sijonge omnye umzekelo odibeneyo nalo 4 minus 3. Ingaba na i-maths yona yakwazi na ukuthi mhlawumbi uqale ku-1, yebo, wongeze ke ngoku ubone uba sophinda nasiphelele kulo 4 na. Masiqale ke ngoku pha ku-1 ke ngoku uba siyakwazi uba singathi mhlawumbi 4 minus 1 uba sawufumana ntoni na. Sifuna ukubona ubana iyasebenza na le nto yokuthi siqale ku-1 instead of uba sisebenzise u-1 instead of uba sisebenzise u-3. Masithi 4 minus 1. Ingaba na sawufumana impendulo ethini na. Mandithi ke ngoku ndineelamuni eziyi-4. Kwezi lamuni ziyi-4 ndisuse ibe yi-1. Ingaba zishiyekelwe ziilamuni ezingaphi? Nazi ke iilamuni zam. Funeka ndisuse A1. Ndasusa A1. Ndishiyekelwe ziilamuni ezingaphi? Uyayibona ukuba nazintathu ngoku ezilamuni zam. Nantso ke impendulo yethu ka-4 minus 1. Uyayibona le nto idibene nala 4 minus 3 ukuba ngobe sithe 4 minus 3 sifumane u-1. Ngoku xa sisithi 4 minus 1 sifumene u-3. Hayi ayomilingo lena ndisandoyenza apha. Qha yi-maths nje ukuba njebe kukho u-4 minus 3 sifumana u-1. Funeka ilandele ukuba u-4 minus 1 usinika u-3. Le nto isebenza nafo ayiphinda namanani. Mandinibonise le nto ndithetha ngayo. Manza ndibonisa ke ngoku ukuba kanye isebenza njani le nto ukuba ndikwazi usebenzisa 4 minus 3 ndiphinde ndikwazi usebenzisa 4 minus 1 kuphume amanani amanye, kuphume u-1 kuqala and then kuphume u-3 ezantsi. Masijonge ubana xa sisithi u-3 plus 1 ingaba sifumana ntoni. Masithi ke 3 plus 1. Siyamazi ke ngoku ukuba u-3 plus 1 ngu-4 anditsho. Singajonga nakwinumber line sitsibe kanye siyophela ku-4. Yayibona u-3 plus 1 njebe efana equal to 4. Idibene ke ngoku le nto no-4 minus 3 is equal to 1 no-4 minus 1 is equal to 3. Mandinibonise ke ngoku ukuba isebenza njani le nto. Xa siphinde sathi 1 plus 3 sifumana u-4 anditsho. Yayibona la manani mathathu lo 1 no-3 no-4 wona adibene onke le mizekelo sisandoyenza adibene onke. Siyayazi ke ngoku njebe u-4 minus 1 is equal to 3. Iyafana le nto noma ndithi 3 plus 1 is equal to 4. Anditsho? Ithi le nto ndisanoyibhala ukuba xa ndithatha u-1 ndongeze ku-3 ndifumana u-4. Anditsho? Ithetha uba ke ngokuba ndino-4 ndisuse u-1 funekile ndifumane u-3. Anditsho? Nakula 1 plus 3 uba bendino-1 ndongeze u-3 ndifumana u-4. Njengoba bendino-4 ndisuse u-3 ndizawufumana u-1. Kwividiyo elandelayo ke ndizayenza imizekelo emininzi ukuba siyibone uba i-subtraction ihamba njani na. Ndiyathemba uba noko niyibonile le nto ndithetha ngayo. Enkosi.